ХӀора шарахь на осенние, на весенние посадки планировать до тхаьш, мел зезаг дӀадуьйр ду, мичахь муьлхара зезаг хир ду. Осенний посадкаш йолаелла тхан, вайна арахь йовха а хилла, тӀаккха дакъаделла зезаг иштта заменять деш, на осенние посадки оха резерв латтайо даимна шаровидная хризантема, кустарники, 10 тысяч у нас было посеяно, бархатцы, также сальвия, петуния и ампельная петуния. Полным ходом на День города, на 5 октября кечлуш ду-кх тхо. Кхушара цкъа а ца хиллачу агӀор чӀогӀа хаза ду зезаг, хаза кхиъна ду. Вайна тӀе шортта хьеший а оьху, цундела вай гӀала кечъеш, хазъеш, вайна тӀебогӀур болу хьешашна а хазахетийта. Вайна юьхькӀам бу-кх вай хаза хилча, вай мохк.